Jæja, komið sæl. Rúnar Helgi Vignesson heiti ég og dósent í ritlist. Og við erum nú að hefja, ef ég maður rétt, sjötta árið þar sem að við bjóðum upp á þessa fyrirlestraröð, hvernig verður bók til. Og fengið á þessum árum marga helstu höfundum Íslands til þess að tjá sig til verka sinna. Nú, gest dagsins, þið þekkja hann. Ef það á við eitthvað, þá á það sannlega við hann að það þurfi ekki að kynna. Ef það þyrfti að kynna hann, þá gætum við farið með hinna hefðböndnu möndru öll veluninn sem hann hefur fengið og hvað bækur hans hafa verið útgefnar á mörgum tungumálum, þau skipta tugum og við erum aðeins þó ekki gamall. En við getum líka bætt í við að höfundaferill hans er kannski svolítið óvenjulegur vegna þess að hann hefur að hluta til helgað sig því að hugsa fyrir okkur Íslendinga mál sem að við höfum kannski ekki haft nógu mikla rænu til að hugsa Þannig að ég hlakka til að heyra Andra Snæ hugsa í dag. Gjörðu svo. Takk fyrir. Já, heyrið vel í mér. Er í kerfinu. Já, bara heiður að fá að vera með í þessari röð hér. Hvernig verður bók til og hann Rúnar Helgi baði mig að einbeita mér að einhverjum nokkrum verkum og ég með svona athyglisprest þannig að mér tókst að njörfa mig niður í svona þrjú. Ég var að lesa hérna, skoða hérna aftan á fyrstu ljóðbókinu mína, hún kom út ára 1995 og hún heitir Ljóðasmygl og skáldarán og innheldur mín fyrstu ljóð og mér finnst sem gefa dálítið skemmtilega innsýn inn í svona ákveðin heim. Hún átti fyrst að heita Gáraður himinn og ég var svona típisk ljóðbók eftir ungt þarna fyrsta ljóðskáld og svo kíkti ég á náttborðhjumur og ég var með 10 ólesnar bækur sem hétu allar Gáraður himinn. Og á bókinni var, ég var búin að hugsa kápumyndin það átti að vera svo himinn sem speglaðist í polli. Það mjög flott. Og þá var eiginlega hann Þórður Helgason, hann nú hérna í salnum sem að hvatti mig til að fara út í þetta og þá átti ég einhvern haug af ljóðum síðan ég byrjaði að skrifa og eitthvað fleira. Og ég veit hvort geti lesið þetta en hérna stendur, ég gaf nú til ég var í íslenskunni, ég var 22 ára gamall og hérna stendur Ljóðasmygl og skáldarán. Já, ég hætti við Gáraður himinn og ákvað bara að plata gamlar konur til að kaupa bókin í miskrefum fyrir Alistair MacLean bók. En hérna stendur Ljóðasmygl og skáldarán er fyrsta bókin í flokki hasarljóða á miðhálendi Íslands, hafa illvíg leynisamtök stundað neðanjara starfsemi á atómljóðum en eitthvað fer úrskeiðis og nokkur þeirra sleppa upp á yfirborðið. Ungur maður á ferðalagi uppgötur þetta fyrir tilvílun og upphefst á æsispennandi flótti sem liggur allaleið norður á Melrakkasléttu. Já, og þar liggja japanskir hækuverkamenn í leyni. Og það þessi tilvísun í ljóðin aftast í bókinni, japanskar hækur. En þetta er fyndið vegna þess að þarna árið 1995 hafði orðið hálendi nákvæmlega sömu núllmerkingu, bara, það var bara staður, eins og Melrakkaslétta. Það er engin stjórnmálaflokkur núna sem fjallar Melrakkasléttu og það var engin stjórnmálaflokkur þá sem fjallaði um hálendið. Hálendið var bara, það var bara þarna. Það bara hafði enga merkingu, það var enga pólitíska merkingu, það bara var þarna. Þetta var á 1995 og pæliði því að árið 1999 fóru fram heræfingar NATO á hálendi Íslands gegn hugsanlegum hryðjuverkasamtökum. Þannig að þegar ég skrifa þarna einhverju hryðjuverkamenn á hálendi Íslands á 1995 sem bara einhver svona síra til að setja eftir hann á fyrstu ljóðbókina er orðin bara, já, núna les fólk þetta bara, já, ok, ég erum strax farin að pæla í hálendinu þá. En það var alls ekki. Þannig var ég bara ungur og saklaus og var að velta fyrir mér hvað ég ætti að skrifa og næsta bók var Bónusljóð sem að kom út hjá Bónus árið 1996
og það var svona gjörningur, við vorum svona öll að markasvæða smá og ljóðir, ljóðskáldin voru öll svona fannst ljóðið vera í vörn og ljóðskáldin voru velti fyrir sér hvernig var þetta að koma ljóðum til fólksins og ég var að læra íslensk mál og fornu hérna upp í Árnagarði og byrjaði að yrkja bónusljóð hannaði kápuna fyrst, ég veit ekki hvort ég veit hvernig ljóðskáld vinna en yfirleitt hann hafði kápuna fyrst og mér fannst kápan eitthvað svo frestandi og falleg ég var náttúrulega eins aðri stúdentar búin að geta og drekka yfir með bónus djús og bónus appilsíni og lifði á bónus brauði og ég hugsaði yfir bókmyndaþjóð hvernig myndi bónus ljóð lít út og hún lít einhvern veginn svona út og ég fór með hana til Jóns Áskers Jóhannes Eirindar í bónus og Jóhannes tók vel á móti mér og vísaði mér inn á skrifstofu hjá Jóni Áskeri En ef þið þekki bónusljóð, þá eru þið byggð á guðdómlegum gleðileg dantisar. Þannig að maður byrjar í aldingarinnu sem græmitistildin, fyrst síðan til helvitis sem fristikistjörnar og endar svo í hreinsunareldinum sem hreinlætisvörurnar. Og ég fór með gekk að skrifstofunni hjá Jóni Áskeri, hann var þannig kjallarannum í Skútuvogi og Jón Ásker og þetta var glukkalaus kompa í Skútuvogi og það magnaði var að við dyrnar á honum var skilti sem var vísun í Dante og mér fannst þetta alveg ótrúlega fallegt þetta var svona hluti af því sem að ég upplifi mjög oft í mínu lífi það einhver svona guðlegar tilvílunir eða svona skrýtnar tilvílunir og það eru vísun í Dante og það stóð þið sem gangið hér inn yfirgefið alla von og þetta alveg satt, ég ekki að ljúga þess sem eru vísun í helvíti Dante sér og þetta var eitthvað bein skilabóð til heildsalna sem að þurfti að krjúpa fyrir þeim þá og þeir voru svona myrða smám saman og varð síðan vísirinn að stærsta deilumáli Íslands sögunar Jóhannes versus Davíð og allt þetta og Jón Ásgeiri hún leist bara mjög vel á kápuna hún fæst hann falleg og ákveð bara að gefa út bókina, hann hafði aldrei gefa út ljóðabók áður og spurði hvaða prósentu hlutur höfunda væri og ég sagði, já, það svona 50% give or take þannig að hann skrifaði sama samning og djúsframleiðandi hann gerist, þannig að hann var búin að gera út samninga við djúsframleiðandur og brauðframleiðandur búin að vera að kreista þessa framleiðandur og ég fekk sama samning sem ég á heima undir þetta þannig að ef framleiðandi verið fyrir skaða völdum, nei, ef neytandi verið fyrir skaða völdum vörunar eða framleiðandinn ábyrgur sem var ég og með tilvísun í einhverju klausur hjá hér að stóðum í Reykjavíkur og eitthvað fleira og þannig að þetta var mjög siðferðilega ábyrg ljóðabók ég held að engin ljóðskáld hafi undir þetta svona samning áður og það magnaði var að bókin hún varð metsölubók hún seldist alveg rosalega og var líklega ein mest selda ljóðabók sem hafði komið út og á sama tíma kom út smásagnasafnið mitt sem ég var búin að vanda mig alveg geysilega mikið við að skrifa ég var búin að vera alveg 3 ár að safna í smásögurnar og þær kom út hjá Máli menningu sem svona virtasta forlagið en það tók enginn eftir smásögunum og það tók allir eftir bónusljóðunum og þannig að ég var í raun í mínum eigin skugga þetta haust þegar bækunum kom út og ég var svona dálítið stressaður yfir þessu að gera svona samning við djöflin, markasöflin en gjörningur snerist eiginlega en það af hverju á ég sem ljóðskáld að vera utan við allt saman af hverju má ég ekki vera með af hverju eru þeir sem framlega brauðið eru þeir að svika sig eru þeir sem að búi til djúsin eru þeir svikar af hverju verði ég að standa utan við allt saman af hverju fæ ég ekki að taka þátt í leiknum og allir vinir mínir í viðskiptafræðin eru að venda sig til þess að vinna hjá bónus eða brauðframleiðandanum eða einhverjum en ég, þetta alltaf þetta kvörun já, og ég og ég hugsaði af hverju á ég að vera utan við þannig að mér fannst þetta svona fyndin leið til þess að selja sig á mjög augljósan hátt alveg svo fyrirmyndi mínar eins og Beckham og Britney og allir voru búin að gera samning við Pepsi af hverju mátti ég ekki framleiða fyrir bónus og þetta var mjög skemmtileg tilraun vegna þess að þetta var svona gjörningur og það var gaman að sjá að ungir hægrimenn þeir sögðu, já, loksins ljóð að koma til fólksins og þeir þurru ekki listamannalaun í framtíðinni, þeir geta bara gert svona samninga við stórfyrirtæki
og en gamlir kommar sem sögðu ja núna ljóðið koma til alþýðunnar og það spannst upp en svona módernistar eins og Þorsteinn frá Hamri og svona sögðu núna heimsendir runninn upp. Og það var mjög athyglisvert að fylgjast með í rauninni hvernig þessi gjörningur virkaði vegna þess að þetta var svona eins og nútíma mím, þetta var eiginlega væral, eiginlega áður en að internetið kom til, eða áður en að hlutir urðu væral svona í internetsamengi að hugmyndin var einhvern veginn smitandi og þannig að þetta var eitthvað sem að strákarnir á FM957 gáttu talað sem var ekki hægt að tala í, til dæmis, þeir gáttu ekki talað smásögur mínar, þeir gáttu ekki minnst á nýju ljóðabók Gyrðis eða Þorsteinn frá Hamri eða eitthvað, en þeir gáttu þekki bónusljóð, fengið mér viðtal og lesið bónusljóð milli laga bara heilan morgun. Og þetta var einhvern veginn svona fullkomið fóður fyrir markaðinn. Og síðan kom svona mín stóra stund þar sem mér var boðið í sjónvarpsviðtal hjá Jóni Ársæli. Þetta var 1920, þetta var sér ykkur 20 mínútur undan 1919 eða hvað, það var ýmis formött í gangi þarna. Og þeir sem að eitt alveg heilum degi í bónus og svo var mér boðið að koma þarna upp í stúdíó og meðan það var verið að sminka mig þá kom útsendingastjórinn mjög uppveðraður og sagði hefðu við ákveðum að tvöfalda slottið þitt þannig að við ákveðum að gera bara tvöfald slott bónusljóð og svo færð þú 30 sekúndur eftir slottið sem að innslagið og þú mátt ekki tala smásögurnar þínar. Og svo sagði við konu við hliðanum mér því miður þá tókum við svo langt, gerðum við svo langt slott bónusljóð og það var svo mikið production value í því að við höfum ekki tíma til að tala við þig. Og hún var frá Rauðakrossinum að safna peningum fyrir flóttamenn frá Rwanda. Og mér fannst eitthvað svona mjög sérstætt við þetta moment að ég var í fyrsta lagi þarna að gera grína bónus en samt voru þeir að fá tvöfalt slott á besta auðlýsingatíma og í rauninni að fá meiri svona value út úr þessu heldur en í rauninni bara bókin skipta einhver máli, bara 7 mínútur á besta tíma bara miljóna virði fyrir svona fyrirtæki. Þannig að maður var einhvern veginn svona að gera grína að markaðanum með því að taka þátt í honum en samt leið einhvern veginn að eflan svona eins og í mangasögunum þar sem þú kastar kjarnorkusprengju í skrýmslið og það bara tekur í sig orkuna og stækkar og enda hafði séð hvernig bónus hefur farið síðan að það voru 12 búðir þá og síðan eignist þeir seldu þeir bónusljóðin og þið veitir hvernig nútíma markaður virkar eða með eina álveru miljón þá getur við veðsettana og hringdi í bankan og það var 10 svona platmiljónir á móti og gírar miljónina og svo gerir svona snúning og þú tekur þess að 10 miljónir sem eru orðnir álveru allt í henni og hringir í næsta banku og fær 90 á móti, gírar það og síðan eftir komið 100 og þá hringir í þarna Deutsche Bank og fær 900 á móti og eftir komið milljarð og hringir í Lehman Brothers og fær 9 milljarð á móti og svo vitið það hvernig þetta fór allt saman og þarna og ég býðist afsökunar á því en allavega að þessum punkti þarna að mér fannst ég hugsaði hvert á ég að svona setja hæfileikana, hvað langar mig virkilega til að segja og þarna þar sem að konan frá Rauðakrossinum fór út og þá kom bara svona runa í lok fréttatíman sem málefnið sem hún stóð fyrir þannig ég var ekkur nú ekki að tala það sem að mér fannst mest máli skipta bestu ljóðabækur ársins fengu ég lengi athygli svona í sjónvarpinu almennt og svo var ég að skyggja á eitthvað sem var kannski margfalt merkilegra heldur en í rauninni já, hvort sem ég hefði talað smásögurnar mínar eða ljóðin þá fannst mér ég vera varpa skugga á eitthvað sem var margfalt mikilværi og mér fannst eins og ég hefði drepið svona 10-15 manns eða eitthvað með því að veita ekki athygli einhverju málefni sem að skipti miklu, miklu meira máli og þá fór ég að velta fyrir mér þetta var árið 1996 og 1997 þá skrifaði ég bíaritgerðina mínum Ísak Harðarsson og hann trúaði ljóðskáld og fer alveg frábærlega því að skrifa í rauninni einhver hluti eins og guð og slíkt inn í heim sem að í rauninni tekur ekki móti einhverjum svona boðskap. Þú getur ekki orðið ljóð sem segir ó guð, þú ert heilagur, þú frelsar syndir mínir. Það er bara vill enginn lusta það. Þannig að Ísak Harðarsson
hann yrkir ljóð þar sem að einhver hundur eltan og hann skammar sín svo fyrir hennar hund og hundurinn alltaf flaður upp hann og sleikja hann og gera hann að þýfli fyrir framan almenning og svo í lokum í ljóðinu þá kemur fram að einhverjum ástæðum hefur hundurinn ekki fengið sig til að svæfa ljóðmælandan sem sagt. Þannig að hundurinn einhvern veginn guð sem alltaf að elta Ísak og sleikja hann upp og hreinsa burt þannig að tárin hans og svona þessar leiðir sem hann notaði til þess að koma einhverju mikilvæg framfæri höfðu þetta mikil áhrif á og höfðu áhrif í bláu nöttin þar sem að mér fannst einhvern veginn eins og ég þyrfti að segja eitthvað mikilvægt en vissi ekki alveg hvernig ég ætti að segja hvernig segir maður að fólk sé að við eigum ekki að stund taka þátt í loftárásum maður getur sagt það einhvern veginn skilja grein en hvernig segir maður það hvernig segir maður svona talar hungur eða umhverfismál eða eitthvað, hvernig er raunin verið hægt að segja það og ég fann mig einhvern veginn svona var að lesa um Austur-Evrópu þar sem að margt af því sem fólk vildi segja en gat ekki sagt rataði í barnabókmyndir og brúðuleikus það var einhvern veginn ekki að það segja ákveðna hluti ofinberlega en fólk fór með það inn í einhver svona önnur form fann metafóru fyrir það og annað slíkt og ég fór svona að þróa með mér einhver svona ja, það fór að kvikna hjá mér einhver löngun til þess að gera svona fallega barnabók og það hefði verið barnabóku hugmynd sem ég hefði haft frá 1995 og 6 en hún var ekkert merkileg hún var bara, þetta var bara einhver saga einhver nútíma álfa já, hún átti að gerast á Melrakkasléttu og í fjallinu voru álfar alveg í fortíðinu hefðu álfarnir miklu meiri tækni heldur en nútíma fólk og þetta átti að gerast í heimi þar sem álfarnir hefðu miklu meiri tækni heldur en í dag. Ég heldur einhverjum sem ég búið að gera þess að barnabók þó ég hef ekki gert þannig og ég fór bara að hugsa svona allt sem að mér fannst svona skemmtilegt og áhugavert og ég fór einhvern veginn bara svona að soga í mig bara alls konar áhrif bara fór svona bara meðvitað að leita. Ég vann eitt sumar hjá Árnastofnun og var hlust á gamlar konur kveða rímur og grýlukvæði og það var svo fallegt hvað það var bæði einlægt og hvað þau voru grimm grýlukvæðin og rímurnar og öll barnamenningin sem eru geymt hérna nýra Árnastofnun. Það var barn í dalnum sem datt nýra gat en þar fyrir neðan og ókindin satt dróð þá út dyrnar og dustaði við fönn ætlaðist til að úr því hriti einlítil tönn ætlaðist til því að úr því hriti augað blátt, ókindin, lamdi það allt fram á nátt. Og ég hugsaði, en þetta var svona gömul konu og fætt 1886 og þetta var svona di-di-di-di-di-di. Og hún hafði aldrei kveðið svona fyrir neitt annan heldur en börnin sín, aldrei kveðin á bandið að flutti þetta opinberlega. Þetta var bara eitthvað sem hún og börnin hennar átti sæmægilegt og barnabörnin. Og ég fór að hugsa þennan fallega þetta samband fyrir að ammaðin að hræða þig og þú ert alveg dauðskelkaður og samt heldur hún utan þig og samt að passa þig og samt viltu koma aftur annað kvöld og láta hræða þig aftur og svo var ég að lesa barnabók fyrir son minn þar sem að þetta var svona útþynt Disney versjón af Bang Simon þar sem að Bang Simon veiðir fisk og fiskurinn horfir svona Bang Simon segir ekki borða mig Bang Simon og Bang Simon ákveður að sleppa fiskinum og grillar sér pulsu í staðinn af því að allir vita að pulsa er ekki dýr og svona ógeðsli svona subtextin hvar er gríslingur kom hverki fram einhvern veginn í þessu en ég var eitthvað að hugsa af hverju og svo vorum við áskrifendur eitthvað svona Disney barnabókum sem var alveg ógeðslega leiðilegar illa skrifaðar útþyntar versjónir af ævintýrum og ég var bara þunglindur að lesa fyrir barnum mitt og hugsaði hvað þetta leiðilegt að ég sé bara þunglindur og leiður hérna bara að ég lesa fyrir barnum mitt ógeðslega leiðilegt og ekkert komir óvart og ég hugsaði rosalega langar vill að skrifa svona bara flotta barnabók og ég fór bara að hugsa allt sem hafði svona verið mér innblástur sem barn amma og afi sem að voru svona jöklarannsóknarfólk og mikil náttúrubörn og amma mín sem var eiginlega hálfgerð strákastelpa fór bara í skóa á sunnudögum
og heitir Hulda. Fór í brúðkaupsferð upp á Vatnajökul árið 1956. Þetta svona ættar mýturnar okkar. Þetta svona fjögurra vegna brúðkaupsferð og var eiginlega fyrsta konan á Íslandi til að fljúga. Og ég hugsaði, já, ef ég stelpupersónan, kvenpersónan, hún lítur að heita Hulda. Svo ég líka eldri systir sem heitir Hulda, sem þarlegandi sterkar en ég alltaf svona, langt fram eftir og sparkaði stráka sem voru að stríða mér. Og svo bara svona gamlar fjölskyldumyndir. Þetta var reyndar ótrúlega líkt litla prinsinum, ég veit ekki að hverju. En þetta eru mæður mínar sem að... Þetta eru mæður mínar Guðrún og Kristín. Einagja tvíburar, ég veit ekki alveg hvor er hvor. Sem að líka svona í sálgreiningunni geti skýrt af hverju ég fór að skrifa. Og síðan æskuminningar mínar úr Bandaríkjunum þar sem að ég bjó og var að veiða snáka og skjaldbökur allan tíman. Eða allt árið og þetta þessi hérna með magaðvöðuna. Þannig hann að móður bróður minn, ég get sínt ykkur myndað honum á eftir. Og síðan bara aðri hlutir svona í samfélaginu. Maðurinn sem kom á heimsótti ömmu sonar minns og seldi henni Rainbow Ryksjöðu sem kostaði 400 skall, held ég á núverið. Teflon töfrapannan sem hún gaf mér, svo sama kona, og eftir að ég hafði eldað fyrstu pastamáltíðina, þetta var reyndar matur á þessum tíma, var mjög sérstakur. Mjólkursafsalan gaf okkur svona bæklinga, þar sem var pulsupasta, einn lítri rjómja, tveir paprikostar, það var ekki til parmesan þá, sko, og þannig að tveir paprikostar, einn pila rjóma, eitt kíló af pasta og eitt pulsupakki. Og þegar ég var búin að elda þessa gúrmi máltíð, nýfléttur heiman, og búin að hræra og búin að borða þetta, og þá vantaði svona stóran flekk af teflóni í pönnuna. Og ég komst að því að, og ég hugsaði að ég geti bara dáið. En svo fyrir ég hugsaði hvaða áhrif mun þetta hafa á mig, mun ég kannski aldrei hafa tilfinningar, mun þetta bara hjúpa hjartað, ég bara geti horft á fréttir bara svona... Eða mér alveg nákvæmlega sama. Eða myndi ég aldrei aftur fara í bað. Einhver. Og síðan voru það hinn amma og afi sem að búa að byggu í tegagerði. Sem voru með svona magnaðar myndir eftir Alfred Flóka upp á vegg. Og ég komst eiginlega bara að því eftir að bókin kom út að þetta er mynd úr bláa hnettinum. Þetta eru fiðrildahellirinn og stúlkan og hérna eru börnin á bláu nettinum og gleðaglömmur bara, hann aðeins fallir í bókinni á mér. Og þessi sería heitir Ævintýri, en það fylgdi aldrei Ævintýri með. Maður vissi aldrei úr hvaða Ævintýri þetta var, það var bara eitthvað Ævintýri. Þannig að þessi myndir skildi alltaf eftir heilmikið svona fyrir ímyndurunaflið. Og síðan var það Ævintýrið að heimsækja ömmu og afa sem að dvöldu allt sumarið á Melrakkasléttu og þau veitu seli, hérna mitt barn að benda á sel, hérna refur eitthvað, ég veit, þau tömdu ref það eitt sumarið. Og þarna sílungurinn og sauðakofinn þar sem að var reyktur fiskur og að fyndna er að þessi strákur hérna heitir Kjartan Guðjónsson og hann lék gleðiglum seinna í Þjóðleikhúsinu í uppfærslinni þar. Og síðan voru það bara alþjóðlegir höfundar sem að höfðu veitt manni innblástur og það náttúrulega fyrst og fremst þessir barnabókahöfundar sem að bjuggu til þessa virðingu sem maður hafði fyrir barnabókmyndum eins og Mikael Ende eða Astrid Lindgren en síðan ekki síður nútíma höfundar eins og Italo Calvino, eins og Primo Levi, eins og Bulgakov og Kurt Vonnegut og síðan eins og Douglas Coupland, hérna mynd af Douglas Coupland sem ég tók þegar hann heimsótti sýninguna hjá Hallgrími Helgasinni og þetta er þetta ósýnlega persónan í skáldsögum Guðrúnar frá Lundi en mér tókst að ná hann vegna þarna inn í ósýnlegu persónan frá Guðrúnar frá Lundi og það er ýmsir hluti sem svona kveikja síðan kannski grunnsögur þarna var bara löngun til að skrifa ævintýri maður var svo að sér efni viðin í ævintýri bara mér langar til að skrifa ævintýri mér líður ekkur neinn þannig að mér langar ekki að skrifa skáldsögu mér langar ekki til að skrifa ljóð gamla ævintýra hugmyndin mín er bara svona afþreyingar ævintýrasagan hún hefur ekkert inntak og enga merking og engan tilgang. Þetta er bara svona, jú, ég geti bara enn ein bókin bara í þessar miljónur. Mér fannst þetta ekki nóg mikilvægs hugmynd sem ég átti þá
til þess að skrifa hana. Ég bara nefndi ekki að skrifa hana, ég hefði bara getað fengið mér bara vinnu fyrir að skrifa hana. Og ég var bara sankað mér áhrifum og þá held ég að þetta hafi hugsanlega kveikt eitthvað. Sama sumar og ég var að vinna á Árnastofnun og fekk að halda á frumútgáfu af konungsbók eddukvæða þar sem stóð sól tér sortna sigurfóld í mar, hverfa af himni heiðar stjörnur. Það sem ég gat bara lesið það þannig bara í þessir bók sem ég held á sama í sömu viku og ég fekk son minn í hendurnar. Þannig að nýjasta skinnið á landinu og elsta skinnið á landinu. En þetta var mjög magnað sumar að vinna þarna Árnastofnun og síðan með gömlu konunir í eyrunum, allt sumar líka og síðan FM á leiðinu heim. Þannig að var til þessi svona furðulegi kontrastur milli eins spán nýja, góðsögunar og tilfinninga. Ég var náttúrulega var sem þetta óléttur og sér eignaðist strák og þegar maður eignast fyrsta barnið þegar maður svona ofur næmur bara fyrir heiminum. Og svo kom bara stöð á bylginni og við vorum svona rétt að taka á loft í nýja góðærið. Hálendið var einhvern veginn allt í einu í sigtinu. Við vorum farin að taka þetta í loftárásum, NATO og mér fannst bara allt sem ég langaði að skrifa bara ómögulegt og ömulegt. Svo las ég hérna bók eftir Douglas Coupland sem heitir Life of the God. Nei, ég held að það hefur verið Generation X reyndar. Og þar segir einn persóna, is it possible to damage the sun? I mean, we can wreck almost anything we want on earth. Og þá hugsaði ég, já, getum við skemmt sólina? Og mér finnst þetta eitthvað ótrúlega mögnu pæling. Geti mannkynið bara eyðilegt sólina? Og þá fór ég bara að hugsa sólina, sól til sortna, miðnættur sólina og melrakasléttu og það sem óskaði þess að hún fengi bara vera svona alltaf áfram. Og svona þunglindi sem kemur hann í ágúst þegar hún smám saman að fara og hverfa og maður vil, okkur getur ekki bara alltaf verið sól. Og þetta allt í hennu leiddi þá í þessa metafóru hér. Og þarna má eiginlega velta fyrir sér hvað kemur undan boðskapurinn eða höfundurinn eða umfjöllunarefnið eða hvað. Ok, ég set nagla í sóluna. Og reyndar eftir að ég var búin að búa til bláan nött, en það var ekkert að gerast þar. Ég setti fiðrildaefni á börnin þannig að þau byrjuðu að fljúga og þau vildu bara meira og meira og meira. Og þá hefur mitt komið sér nagla í sólar hugmynd. Og þá hugsaði ég, ok, hvað gerist þá? Jú, skógurinn deyr hinmunnettirum. Og þá hugsaði ég, já, skógurinn deyr hinmunnettirum. Er ég komin í einhver svona umhverfisboðskapssögu, svona mjög svona nánast banal svona umhverfis svona kennslufræðilega sögu. Og síðan hugsaði ég, en ef það gerist eitthvað meira en það, en ef það eru bara börn hinum einn. Og ég var líka í svona smá átökum við sjálfum mig vegna þess að ég var sett nýjórinn svona fastur. Og draumur minn að heimsækja hann John frænda minn var svona að bresta og ekki bresta heldur svona það stóð til að ég myndi heimsækja hann John frænda minn sem var að gera rannsóknir á krókutílum og kirkjuslöngum í Amazon frumskóginum og þetta mynda honum þegar hann var 10 ára og hann var eitt svona fremst í krókutíla sérfræðingur heimi og ég fór líka auks afa minn sem að fættist á Bíldudal, þetta er afa minn Hann 93 ára núna, er á Flórida, býr á Flórida halda árið, var skurlæknir og ég var svona að hugsa hvað hann hafði komið nálægt og hann sem sagt þarna, hann skar upp Oppenheimer, var skurlæknir í New York, hann skar upp Oppenheimer, manni sem fann upp kjarnorkusprengjuna, hann skar upp þarna Írans keisara og Andy Warhol sem Og ég fór að svona velta fyrir mér bara, ég fór svona meðvitað bara setja inn allt þetta svona krókódíla og kirkjuslöngur og alls konar svoleiðisleiti inn í sögunagnu til að fá útrás fyrir að vera ekki sjálfur í Amazon frumskóginum. Þannig rauninni má segja nánast allt í sögunabláu nettinum, hvort sem eru krókódíla og kirkjuslöngur eða kjarnorkusprengja eða nagli í sóluna eða nöfnin á persónum, hún er nánast full hlaðin í eðlismassa af vísunum
tilfinningum eitthvað svona þar nánast hvert einasta blað síða hefur eitthvað svona persónulega skírskotun eitthvað tilfinningar eða eitthvað sem að vísun í eitthvað bækur uppáhaldsbókmyndir eða goðsögur eða eitthvað annað þannig að þegar börnin eru á bláu nettinum þá þarna Já, það eiginlega hver einasta blaðsíða tilvísun í eitthvað, en þetta hér, þegar hann setur nagla í sóluna og hinn hluti nattarins deyr og þau fá síðan teflón töfraefni sem ættað frá tengdæmuminni og gleðiglumur kemur þarna sem geimryksu farandsölumaðurinn sem heimsótti tengdæmumina líka og einhvern veginn, ég bara hrúfaði að mér, bara öllum þessum áhrifum, árnastofnun, ryksuganum, krókutílanum bónusljóða upplifunni, bara tók þetta allt saman einhvern veginn og koncentrera þetta inn í eina sög. Og þá hugsa maður, þegar maður setur nagli í sólina og jörðin hinum einn deyr, þetta minn boðskapur? Eða þetta bara eitthvað sem til? Skilja hvað við? Ég fekk mjög góða dóma ég fekk tvo dóma sem eru mest afgerandi dómar sem ég fengið í sænskum blöðum. Annar dómurinn sagði að bókin væri bara hugsanlega bara nútíma klassík og hinn sagði ég tek ekki meira af svona móralskum kúk. og mér var sérlega svona ekki skemmtilegt en áhugavert að þetta einmitt þetta að hinn hluti nattarins deyr börnin lenda hinum inn á nettinum hitta þar fyrir afleiðingar gjörða sinna og finna þarna börnin í myrkrinu og þá hugsaði og þegar ég bara að skrifa það sjálfur ég er hérna bara komin í einhverja mega allegóri ég bara að segja einhverja sögu af vesturlöndum og þriðja heiminum get ég bara sagt þetta einhvern veginn svona má ég vera með svona boðskap og síðan geng ég lengra að börnin í myrkrinu hitta börnin sem kom úr ljósinu hitta börnin í myrkrinu og þá segja börnin í myrkrinu Vitið hvað sólin og börnin bara ljúga að þeim. Ég bara, já, ok. Og taka frá þeim loftbelgin og fara hin megin aftur til vina sína. Og svo þegar þeir koma til baka, þá trúa vinnirnir ekki sögu þeirra og hverða halda naglarum í sólinni eftir kostningar. Hugsa, ég að deila hérna á líðræði líka? Má ég skrifa það í barnabók að líðræði sé ekki fullkomið? Að þau bara velja að hafa nagla í sólinni og halda hana þar og ég eiginlega kom sjálfur mér í raun óvart og það í raunni kemur allt út frá bara einhver grunn metafóri sem maður rambar á og síðan bara finnum maður ok, þetta ekki mín saga það hefði raunni hver sem geta rambað á þessu metafóru og hann hefði fundið þessa sög skilja hvað við þessi saga einhvern veginn til Og mitt hlutverk þá bara að eyðins miklum tíma í hana og ég get til þess að hún verði almennlega einhvern veginn sett fram í heiminn. Og þá getum við bara sýnt ykkur hérna umsóknum listamannalaun frá 1998. Þannig ég bara fór aftur í þessa, þá hefði ég byrjað að skrifa söguna í janúar 98. Eftir að vera búin að hugsa alla söguna og ég vissi alla söguna árið 1997. Ég gat endur sagt söguna í janúar 98 í atburði í þjóðleikhúskjallanum þetta mjög rokkinn ungu maður sem skrifaði það. Markmiðið að skrifa klassíska bók fyrir börn og foreldra sem verðið endurprentið í 200 ár. sem verður svona hljómar einhvern veginn fáralega. Og fárulegt fyrir ungan mann sem er að skrifa sína fyrstu barnabók að halda einhverju svona fram. En allavegna þá var mér mikið niðri fyrir og mjög alvara þegar ég var að skrifa hana. Og kannski var mér líka mjög alvarlega að þetta ekki bara barnabók eða hobbybók. Vegna sem mér fannst fólk rugla saman barnabóka listforminu og því bara að það væri rosa krútlegt einn daginn að setjast niður og skrifa eina barnabók. Að mér varst barnabækurnar við settar einhvern veginn í annan flokk og farfi heldur en aðra bækur mér varst ekki barnabóka höfundar sem að ég bar mesta veringu fyrir
njóta þeirra virðingar bara sem alvöru höfundar eins og mér fannst þeir eiga skil. Og þannig að ég raunni lagði síðan ári lengri vinnu í þessu sögu eftir að hún var tilbúin sem handrit. Hún var sett eiginlega tilbúin svona sem handrit árið 1998. En ég get gefa ykkur dæmi um hvernig hún breyttist. Hérna til að við setja mig. Af allir lesa þessa bók. Það flesti lesa það, já. Og þannig að þá eru börnin í myrkrinu. Þau eru sett lent hinum um nættinum. Þau eru búin að hitta björnin. Þau eru búin að hitta kóngulærnar og þau eru hrætt og þau eru á rófi í skóinum og hugsaði núna þurfum við að hitta börnin í myrkrinu. Og dýrin komi til þeirra og þefuð af þeim. Þú ert ekki maður, þú lyktir eins og fiðrildi, sagði tígristýri sem ætlaði að éta brimi. Þú ert ekki maður, þú ert sleip eins og málmur, sagði kirkislangan sem ætlaði að kremja huldu. Og alltaf fóru rándýrin vonsveikin í burtu. Börnin voru steinhætt að vera hrædd við rándýrin. Já, ok. Þetta nefnilega önnur útgáð. Já. Börnin voru steinhrædd að vera hrædd við rándýrin. Þau koma rjóður í þessum stóru og grimmur hlébarði var að gæða sér á dádýri. Þau lættust eftir hann hlébarðanum en hann fann ekki að lykta þeim. Þið lættust alveg að honum og voru næstum búin að springa úr hlátri. Þá öskraði Hulda og tosaði skottið hans. Bö, bö, við erum fiðrildaskrimsli, við ætlum að éta þig. Hlébarðin rak upp ámátlátt vein og skaust í burtu svo fætur tóguðu en Brimir og Hulda skelli hlóu. Þið nutu þess að ganga rólega gegnum úlfahjarðir, sofa í bjarnarhýðum og það var alltaf sama sagan. Rándýrin höfðu enga list á börnunum og rumdu ólundarlega þegar þeir nálguðust. Börnin eru svöng, þá funduðu stundum kartöflur og gamlar gulrætir í moldinni eða hnetur sem íkornar hefðu grafið. Það var ekki auðvelt að finna réttulegina heim vegna þess að heiminin var ávallt alskýjaður. Börnin hefðu gengið lengi en hefðu ekki hugmynd um hversu lengi vegna þess að mældu tíman í sólarhringum og sólin fór engar hringi kring og hnöttin lengur. En þá koma þau þess að bjarma í fjarskanum. Er þetta sólin, spurði Brimir. Ég veit það ekki, ég mann var alltaf lengur hvernig hún leit út. Brimir og Hulda gengi átt á bjarmanum og sáu að varðeldur lofiði skógarjóðri. Það setur ykkur við eldinn, hvíslaði Brimir. Þeir sáu dulafullar verur sitja við bálið og söngla undarlega söngva. Þetta eru draugabörn, sjáðu hvað þeir eru föls að Hulda. Brimir og Hulda láin í runna og horfðu á eldinn og draugana kring og bálið. Hvað eru draugarnir að gera? Mér heyrist þeir að vera að syngja. Kannski er þetta djöflasöngur og draugalög. Brimir og Hulda lögðu eyrun við hlustir til að heyra draugasöngin betur og fengu gæsahúðun um allan líkamann þegar þau heyrðu hvað þeir sungu. Hlustaðu, Brimir. Þetta er fallegt, hvíslaði hann. Þau hlustuðu á ljóðin sem draugarnir sungu, sem þau komast að því þarna. Þau eru bara ganga gegnum eldinn, búin að vera að borða hnetur, nei, ganga gegnum skóginn, eru hrædd við dýrin, eru að borða hnetur og kartöflur og gulrætur og síðan hittaði fölubörnin í myrkrinu. Þau sagði, ok, þannig er atburðarás, þannig er fölubörnin, nei, þau eru hrædd, þau held að kannski eru draugar hinn með hólinn, og svo hittaði fölubörnin og eiga við þau samskipti. En svo hugsaði ég, hvernig geti ég kreist meira út úr þessu? Hvað liggur í þessum boga þarna sem geti gert söguna ennþá dýpri? Í rauninu var hún útgáfahæf. Hún var alveg tilbúin til að koma út. Hún var, flestir vinir mínir sögðu bara, já, þetta er fínt, þetta er sætt, þetta er krúttlegt, bara gefa þetta út. Þannig að ég hugsaði, er ég með einhver svona algóðar aðalsöguhetjur? Er ekki eitthvað meira þarna í samskiptum barnan og dýrana, er ekki eitthvað meira í sál barnana sem geti svona væri eftir að efla og styrkja? Geti ég ekki fleig þarna og er eitthvað þarna á milli í þessari frásögn sem ég geti bara dýfkað enn frekar? Þannig að þá kom þessi kafli. Ljón, við viljum kjöt, strax. Hví skildi ég gefa ykkur kjöt, urraði ljónið í myrkrinu. Viltu frekar að við étum þig, urraði Hulda og sýndi tennurnar. Þú veist ekkert hvað fiðrildar skrimsli getur gert í reiðikasti. Ljónið kom skömmu síðar með lítið hreindýr í kjaftinum. Þetta var ekki erfitt, sagði Hulda og brosti. Það væri ágætt að hafa meðlæti, sagði Brimir. Moldvarpa, komdu með kartöflur, öskraði Hulda. En ef ég nennið ekki, heyrðist muldrandi á skógarbotninum. Þá étum við þig,
Hulda stappaði niður fótum. Haugur af kartöflum kom upp úr helliskólunni. Ég ennþá svangur, sagði Brimir, þegar þau voru búin með hreindýr og kartöflunar. Kalla á mat, í þessum skói heimsendinga þjónasta. Minkur, okkur langar í fisk, hrópaði Brimir. Já, nóg með mig, svaraði minkurinn í myrkrinu. Ég hef aldrei smakkað minka kjött, kallaði Brimir og reyndi að urra þess að Hulda. Skömmu síðar birtist feitur og spriklandi silungur við hellismunum. Ég þyrstur, stundi Brimir eftir máltíðina. Mér langar í mjólk. Úlfynja, við viljum mjólk. Úlfynja kom og lagðist á börnunum. Þau hjúruðu sig að hlýjum feldinum og sögu ylvolga úlfarmjólk úr spenunum. Svefnin leið með úlfadraumum, gult tungl, svart myrkur, rautt blóð. Þegar Hulda og Brimir vöknuðu var úlfynjan farin og eldurinn kulnaður. Myrkri var svo þétt að það var nánast að þreif á því, þreifandi myrkur. Skóarbyrnir, eldi við eftir börnin. Skóarbyrnir streymdu að, hver og einni fangið fullt af sprekum og drumbum. Þeir hlóðu stóran bálköss sem Brimir tendraði. Eldurinn logaði svo lítil sól og skein út hellisopið. Kannski getum við flogið í bjarmanum ef eldurinn verður nógu magnaður, sagði Hulda og starði í bálið. Skóarbyrnir, meiri eldur við, hrópaði hann. Brimir, byrnirni bættu heilum trjámi og köstinn, eldurinn æstist, bálið magnaðist og loks. Ég get flogið, kallaði Hulda, ég get flogið. Börnin sveimuði svo flugur kringum bálið í trilltri gleði, hring eftir hring eftir hring. Eldtungur slektu hellisloftið, regnið buldi fyrir utan, eldingar líst upp skóginn, leðurbökur bættu skríkjandi í hópinn. Við erum úlfabörn, við erum svörtu randaflugurnar, allir hræðast okkur, við erum villtustu villidýrin. Dimmir skuggar flöktu. Við þurfum ekkert að flýta okkur heim. Hér ágætt að vera, sagði Hulda. Hýjana, við erum svöng. Hýjanan hló sínum hæðnis hlátur og stökkast á því skóginn. Skömmu síðar kom með bráðun í skoltinum og lagðu á hellisgólfið. Börnin horfðu skelfingu lostin á fengin. Þetta barn. Barnið lá hreyfingalaust á hellisgólfinu. Andlitið var náfölt. Þetta var drengur á stærfi Brimi. Hann dáinn, hvíslaði Hulda. Hí, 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 skríkti hýjanan. Ég hélt þið vildi fá ferskt kjöt og drepa hann sjálf. Eru þið ekki villtustu villidýrin? Þannig að munurinn á þessu, að labba í skóginum og borða kartöflur og gulrætur og vera smá hrættur við villidýrin og þau smá hrættur þau, yfir í að taka börnin bara alla leið og gera þau bara að skrimslum sem fara að terrorisera dýrin í skóginum, fljúga brjálæðislega kring á bálið, öskra út í skógin, við viljum kjöt og svo kemur bara barn í skoltinum og kemur til barnana að svona þetta kemur í rauninu bara með tíma að maður bara skrifar söguna til enda svo bara skrifar maður hann aftur og svo bara er maður með hann og hugsar hvaða eiginleikar búa hérna í sögunni sem að ég hef ekki ennþá leist út. Og mér finnst eins og þetta auka ár sem ég lagði í söguna hafi raunni ráði úrslitum fyrir því að um að hún í raunni hefur lifað núna 10 ára á þessum 200 sem ég hef búin að einsetja mér. Og þannig hefur raunni gæfa mér oft verið svo að fresta bókum eitt ár. Það gerist líka með Lofstar. Nei, það gerist líka með Draumalandið. Að hún átti að koma út í Konan mín var að lesa loka gerðið af handritinu í október 2005 að því hún var alveg að fara að koma út. Barnið okkar fættist 4. október 2005 og hún átti bara að fara í prentun bara 7. október. Og þannig að við fórum á fæðingadeildinni með síðustu prófverk. En svo bara endaði að ég eyða hálfu ári í viðbót í söguna og þá var þetta hannanu miklu betur, þá var þetta hugsa miklu betur fyrir henni. Og það fleiri svona skrýtnir hlutir sem standa hérna í þessu handriti frá 1998. Hérna stendur, þessi bók á marka tímamóti í útliti barnabóka. Þetta bara, ég veit ekki, þetta hljómar eins og einhver svona montra sem er skrifað sögur. Þetta eru bara ákveðin svona einhver markmið sem að setja sér. Þannig að maður eyðir þá ári lengur. Og ef eitthvað segir, já, þetta er krútlegt, þetta er fínt, en þá spyrir maður bara, býrna, nákvæmur er þetta ekki ótrúlega gott? Og það er ofta ekkert allir sem geta greint það hjá vinnum hans og maður getur kannski fengið mjög krítiskan góðan yfirlesara sem að segja bara, jú, það vantar bara eitthvað spönk í þetta og þetta er kaflar sem eru of langir og leiðilegir og ég var heppin að með bláu nöttin, þá var ég með Hildi Hermannsdóttur sem að
Þannig að hérna eru blaðsýr, það stendur bara stórt trygg of langt og leiðilegt. Og á meðan kannski aðrir hefðu bara leift þessu færi gegn sem bara fýtni og krútleiri sög. En ég hef búin að eyða öllum tímanum í bláu nættin. Þannig að sem kannski bara var ætlinum. Einhver spurningar? Já. Ha. Já. Já, hún kom út í Kína. Ha. Lentur ekki neinum vandamálu þar með að fá hana útgefna? Nei, lentur miklu meiri vandræðum í Bandaríkjunum. Vegna þess að og það stendur mér þess að hér þarna vegna þess að það eru selir borðaðar í bókinni og það var bandarískur útgefandi sem vildi fjarlægja öll faðmlög og tilvísanir í selaát úr bókinni. Og ég alveg sendi honum allar þessar myndir sem ég var að sýna ykkur hér. Ég sendi honum myndir af svona af hverju það voru selir í bókinni. Að þetta væri bara tilvísun í æsku minninga mínar og þetta væri tilvísun í æsku minninga mínar og bakgrunn og svo vissi að grænlensk borðu seli og ég spurði ég meina hvenær mega börn í Bandaríkjunum frétta að það séu borðaðir selir. Vist þér að þeir eru 15 eða 17 eða 27 ég meina hvenær eru þið með þroska til að takast á við þennan veruleika. Og svo vildum fjarlæga all faðmlög og mér fannst það eitthvað svo skrítið því að teflon töfraefni náttúrulega gekk út af það að þau gæti ekki syngt neina nánd lengur, þau gæti ekki faðmast samglaðst hvort öðru sem að við myndum gera með faðmlögum að þau væri bara svo sleipað að mynda svona fjarlæð milli þeirra og ég sagði að þetta líka bara grundvallar atriði í bókinni að áhrifin af teflon töfraefninu eru þessi fjarlægð og ég get ekki tekið það út en þau heimtuðu bara það verður að fyrra annars virkar hún bara ekki í Bandaríkjunum. Þannig ég sendi henni endur nýja útgáfu þar sem að þau faðma selin og rota vini sína. Og það tók alveg 10 ár að finna nýjan útgefanda. Þannig að hún kom bara út í Bandaríkjunum í fyrra. Sem er rauninni 12 árum eftir að hún kom út. En í Kína náttúrulega veit ég ekkert hvort það var ritskoðið eða löguð. Af því ég skil hann ekki. Þannig að ég veit ekki hvort selurum sé getinn þar eða ekki. En það var meiri, ég var mjög til í að hún væri gefin út í Kína. Það var ákveðin svona konfliktir hjá mér þegar mér búið til Kína til að lesa úr henni og hitta krakkana en ég hitti krakka sem eru þarna upp í já, sem búa þarna á jarðskjaldasvæðum þarna upp af Sichuan, já. Og það var mjög magnað. Ég geti sýnt ykkur myndband þegar ég lesi ykkur henni, það mjög fyndi. Þeir kýnaður þessi lásinir, ég hef ekki þeir skildu enga aukamerkingu í allt bókinni. Hefur verið kýnað það? Já, já. Já, skildur enga aukamerkingu? Nei, akkurat. Það er eitthvað náður að... Já, akkurat. Já, ég þyrst eiginlega bara grenslast fyrir það, sko, því ég náttúrulega hef engar forsendur til þess að þannig að metta kínverskoti hún. Ef hún er að koma aftur út í Taiwan, það getur verið að hún er að öðruvísi þar. Og svo var hún að koma aftur út í Kóreu. Það er önnur útgáfan sem gefur út í Kóreu. Þetta er fyrir útgáfan í Kóreu og þetta er nýja útgáfan í Kóreu. Daldið spes, en svo ég summið upp, það var draumalandið, nei það var bláa nötturinn. Ég gat endur sagt söguna, ég geta komið þérna á þetta svið og er rauninni sagt söguna á svona 20 myndin þegar ég byrjaði að skrifa hana. Svo bara setti sér niður, byrjaði að skrifa hana frá upphafi til enda og síðan tók ég það handrit og byrjaði að vinna í því eins og ég sýndi ykkur áðan þar sem að ég fleigaði inn heilan kafla sem var raunverulega ekki til áður. En kosningarnar, sólin, naglin, gleðiglömur, allt þetta var tilbúið rauninni sem munnleg frásögn. Og ég var beðinn að lesa upp í Þjóðleikhúskjallaranum í janúar 98. Ég var svo leiður á allir gamla efninu mínu að ég bara kom á svið og ég bara sagði söguna og þá var ég ekki búin að skrifa staf í bókinni. Og síðan bara skrifaði hana línulega. Lofstar var síðan allt annar prósess. Það var bara algjörlega súr prósess. Alveg 300 blaðsýr bara eitthvað svona rugli sem að ég var svona hræra fram og til baka. Eitthvað svona grunnu hugmyndir um
um að finna guð og síðustu hugmyndirnar í heiminum og eitthvað svona. Og svo bara í rauninni í prósessinum varð sagan til. Lofstar sjálfur var ekki til þegar ég byrjaði að skrifa söguna. Og allar þessar svona misvísandi hugmyndir í sögunni sem að síðan fór að falla undir stórveldið Lofstar. Það var allt saman til eiginlega í lokinni. Það var flest margir lesið Lofstarina. Ég get lesið fyrir ykkur auka endin Lofstar sem var í rauninni frumhugmyndin að Lofstar. Svo þetta hún kviknaði í rauninni út frá hugmyndinum þennan endir en síðan óx hún út úr endanum. Svo að hún þarna Indriða Sigurður Indriða Sigurður vöknuði í grösugu dalverpi sem var umlukið hvítum jöklum alla vegu. Skýhuldu tindin en fyrir ofan þau var himinin heiður. Úlfurinn svaf áfram og þau gengum með fram hæðardrægi þar til þau komið að brotinni þyrlu. Indriði leit inn í hana. Halló, halló, kallaði hann. Flugmenninni lá í sætum sínum, brotnir eins og egg. Í þyrlunni sjálfri var aðeins ein lítil kista. Hún var úr málmi með glerloki. Sigríður leit ofan í hana. Indriði, ég fann kistu full af eggjum. Indriði kom hlaupandi þar hann lá eggin undir glerinu. Blágræn egg, brún dröfnótt, mós gellótt. Ég svöng, sagði Sigríður. Indriði skoði kassan betur og las það sem skrifað stóð á hliðinni. Frum eintök af lífinu tekið saman fyrir þjóðminjasafnið. Undir yfirskrift, já, kannski best að borða ekki egginn, sagði Sigríður. Frá þyrlunum lá járnstreng og þau fylgdu honum að því sem virtist vera grasivaxinn hóll en á hólnum fundið þið dyr. Það sem vera að flytja bæði frum eintök af lífinu og einhver torfbæ norður á í þarna skemmtigarðin í þarna í Öxnadalum. Og þegar snjóa listi og sól hækka á lofti tók Indrið egg úr kistunni og daginn geymdi hann það undir kotta sínum á kvöldin verndaði hann ekki í lóa sér en nætur hvíldi það í skeggi hans. Einn morguninn var lamið ofurlaust á skurninu innanverða þar til hún brast og ungi braust pípandi út úr egginu. Indriði týndi flugur og orma ofan í gapandi ginið þar til hann stækkaði alveg út í lóan. Þá fór Indriði út í bæjardyr og kastaði fuglinn út í sóluna. Fljúðu lóa, hrópaði Indriði. Sigríður komdu og sjáðu lóur, hrópaði hann og þau horfðu lóuna fljúga syngjandi kringum dalinn. Þannig að hugmyndin var að þessi saga hefði gerst fyrir milljón árum. Að allt lífið hefði eyðst nema bara svona smá blettur þar sem Indriði og Sigríður og frum eintök af íslensku húsdýrunum leynist og allir heimurinn hefði síðan þróast út frá þessum dýrum sem við þekkjum í dag. Þannig að vara eintökin voru verkuð þannig sjáðu Indriði sagði Sigríður sem tók upp lykil á botni kistunar. Hér eru sjö menn líka. Hún las á hylkin og taldi upp nöfnin á þeim. Geir, Alfreð, Kristján, Þorgils. Og hér eru sjö konur, Hólmfríður, Linda, Halla. Vareintökin voru verkuð þannig að þið pössuðu nánast í hvaða spendýr sem er. Nú verður ekki fara út í nánari lýsingar en 5 mánuði síðar eignaði Sigríður tvílembinga. Móru og Eitil, hétu þau. Á sama tíma gekk Stóri-Grími Úlfurinn með skjöldu sem var þeirra fyrsti kálfur og síðan blésa árið eftir þegar skjalda var honum nógu stór eignaði sem 2 yndislegar stúlkur, Hófí og Lindu. Svo komu dýrin í röð, Huppa og Brúnka sem eignaðist Auðhumlu, Búkolla og Surtlu, síðan kom Hyrna, Ljómalind og Guttormur. Búkolla, Auðhumla og Hrissanum Brúnka gengum við strákana næstu 4 árin. Indriði Sigríður, já. Þannig að hugmyndin var að í kassanum var sett frumeintak af klón af íslenska handboltalandsliðinu. 7 árgangar af fegurðardrottningu, húsdýrin og fuglarnir. Og frá þessu væri síðan mannkynið sem þetta. Afkomendur og Alfreðs fóru að klifra í trjám og eru það öppum. Þetta er algjör steik, sko. En þetta var samt frumkveikjan að Lofstar sem átti að enda einhvern veginn svona. Og þessi frumkveikja varð síðan bara svona botlangi og svona bara sjálfstætt rugl bara sem ég átti neðst í skjálni og síðan fjarlæði ég það bara eftir. En já, þannig bara, þannig þengju svona smá, þannig að ég átti að auka efni. Hver fleiri spurningar? Það tími fyrir eina spurningu. Já. Þú bendir á eins og tilvíkarir svona tengungar í raunveruleikann í skáldskapinn og svo umskýrðu að þegar þú
Jónsljóða fjóðsendir að þá setur í gang eitthvað í veruleikanum sem svona annars skáldskapur en sjálf ljóðin kannski í bókinn. Það hvernig hugsaðu sambandi milli skáldskapa sem tilbúin heimur og raunveruleik? Er það óljóst eða er einhver yfir trúur og mun? Já, já. Ég nefnilega átt mjög erfitt með að svona nákvæmlega guðin sem stendur í Biblíunni. Já, svona, ég ekki svona bókstafstrúar, en mér finnst alltaf margt svona gerast í kringum mig og til þess að ég geti afneitað ég að sé einhver svona tíðnissið sem við erum ekki búin að koma að stað, sko. Til þess að ég fór í Kringlunum daginn, þurfti að skila stígvélum númer 28 og ég var alltaf vandræði vegna þess að ég vildi ekki eiga innleggsnótið í Echo. Þá kemur Ragnar Kjartansson, þannig að rassi prump, inn í Kringlun og kallar á mig og segir, hörðu Andri, þarna ég smá vandræði, ég gleymdi veskinu heima og ég að fara að kaupa stígvél handa dóttur minni. Þú veist að já, hvað stærð? Já, stærð númer 28, sagði. Ég skal bara selja þær þessi. Þannig að ég var akkur komin í Kringlunni til að skila stígvélum númer 28. Og svona, sumir hafa sett þetta svona í these secret pælingar eða eitthvað, mér leiðast þær en það er svona, ég á alveg bara svona langa seríu af svona bæði gegnum skáldskapin, gegnum tiljulegnir, gegnum eitthvað sem í loftinu, hvort sem þetta eru bara svona samtengdir hugsunastraumar okkar, eins og þegar draumalandi kom út og sama dag tilkynnti herinn að þeir ætlið að yfirgefa landi. Og ég er búin að skrifa heilan kafla um það. Og þá náttúrulega hélt ég þetta var eitthvað svona trúalegt, en þá náttúrulega vissi ég ekki þetta varna að þeir hafa aðganga tölvupóstinum hjá okkur. Þannig að völdu svona gott PR-moment. En mér finnst svona skáldskapurinn og veruleikinn einmitt svona og einhvern veginn að sjá fyrir sér. Þetta er dálítið, Ólafur Stefánsson hefur talað það líka, sem er líka mjög skrýtinn maður. Og hann sagði mér einhvern veginn frá því að hann hefur verið að nota þetta fyrir olimpíuleikana í Kína. Að þeir áttu að sjá fyrir sér, að þeir áttu að visualisera peningin, sko, verðlaunapeningin. Og það verið betra að visualisera þegar menn fengju fullnæðingu. Þannig að hann gaf þeim fyrirskipinu og ef þeir fengju fullnæðingu þá ætti þeir að sjá verðlaunapeningin. Og svo sagði hann, eftir að þeir fengu silfrið þá gleymdi hann að segja þeim að sjá gull fyrir þeim. Það var bara verðlaunapeningin. Ég kom aðeins út fyrir efnið. Ég hef ekki séð neina kenningar um það, en kannski bara ef maður er skáld og er að alltaf að greina og fylgjast með hlutum, þá bara tekur maður eftir því, kannski koma þess að tilvílinir fyrir fólk, en það bara fattaði ekki að það gerist. Bara finnst ekkert sérstætt við það að rassi prump koma allt í og vilja fá stífil númer 28, já. Nei, veit ekki. En rauninni hefur ferill minn verið svona bara, eins og þetta lýsa, svona fljótandi. Ég hef bara leift mér að fljóta milli hugmynda inn í næstu hugmynd, leift næstu tilvílun að taka mig, séð hvert hún fer, en síðan eins og ég sá að hann er ákveðin vilji síðan á bakvið þegar hugmyndin er komin, hvert svo hugmynd á að fara, eins og með 200 árin í blá nettinu. Þannig að þetta er ekki algjörlega kærlega, sko, þetta er líka tóldið einbytt. Takk fyrir.